Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi Lendi, le 10 Oktob. Nou pou konmans avek bann gran tit. Sa trwa ziz etranze ki'n ganny apwente pour ziz ka ant lakonpannyen Vijay ek Eastern European Engineering Limited i pret serman ozordi State House e zis apre sa, zot al Lakour Dapel pour rankontre reprezantan le de parti pour ganny en leta de lye sa ka. Zizman i konmanse apredmen. Dife i detri en bis SPTC e en dimoun i ganny blese apre ki en brans pye mang i kraz son pickup. Toulede lensidan in ariv lo semen La Misère bomaten. Lekip Sesel ki pe al partisip dan konpetisyon Global Robotic i kit pei la aswar pour al Laswis kot konpetisyon pou fer ant le 13 a 16 sa mwan. Artis lar vizyel Justin Reddy in lans son premye legzibisyon ki montre evolisyon son travay pandan 40 an. Nou pas aprezan lo bann detay. Ziz Weston Anderson, Ziz William Young e Ziz Carl Singh i sa trwa ziz Lakour Dapel ki'n pret serman bomaten State House. Sa trwa ziz in ganny apwente dapre rekomandasyon Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel e pe vin reekout ka Eastern European Engineering Limited kont Vijay Construction Pty Limited. Sa trwa ziz ti ganny apwente le 5 Out sa lannen e dapre Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, zot in ganny apwente akoz zot napa en konesans lo sa ka konpare avek bann ziz ki baze Sesel. Ziz Winston Anderson, ki pou prezid sa ka, i sorti La Jamaik e i en ziz Lakour Karaib ki pli gran lakour dan sa rezyon. Ziz William Young i sorti Nouvel Zelann, li in travay dan tou nivo lakour dan son pei, sa i enkli Lakour Siprenm e Lakour Dapel. Ziz Carl Singh ki sorti La Guyane in travay pour plizyer lannen dan lakour son pei, in vin sef ziz e tou resaman i sanselye ansarz zidisyer La Guyane. Zot ti pret serman bomaten devan Prezidan Lakour Dapel e lezot o zofisye dan zidisyer. E sortan State House, apre ki zot ti'n pret serman, sa trwa ziz etranze ti al Palais de Justice, Ile du Port, pli presizeman kot Lakour Dapel, pour al konmans travay ki zot in vin fer. Sa i pou reekout sa ka ant lakonpannyen konstriksyon Vijay e Eastern European Engineering Limited, parey mon'n dir, e sa i an relasyon avek konstriksyon proze lotel Savoy Beau Vallon. Dan Lakour Dapel bomaten, ti reprezantan toulede parti, Eastern European Engineering Limited, EEL, e lakonpannyen konstriksyon Vijay, enkli zot avoka Bernard Georges pour Vijay e Alexandra Madeleine, Basile Hoareau e Serge Rouillon pour EEL. Sa ka pou konmans ganny reekoute apredmen, Merkredi le 12 Oktob, me sa rankont ozordi ti pou fer en leta de lye. Sa dispit ti konmanse an 2012, ler EEL ti kas kontra lakonpannyen Vijay ki ti pe konstri lotel Savoy, an dizan ki ti annan defo e retar avek travay. Le de parti pa ti arive tonm lo en lakor amikal e la EEL ti deside anmenn en ka kont lakonpannyen konstriksyon Vijay devan en lakour Paris ki ti posib akoz provizyon ti'n fer pour sa dan lakor kontra ki EEL ti'n fer avek sa lakonpannyen an ka ki ti annan okenn problenm ki leve. Sa lakour Paris ti ziz an faver EEL e ordonnen ki lakonpannyen konstriksyon Vijay i pey EEL en pti pe plis ki 20 milyon ero konman konpansasyon. Me etan donnen ki sa zizman pa ti kapab ganny aplike isi Sesel, EEL ti anmenn sa ka dan en lakour Grann Bretagne ki ti mentenir zizman sa lakour Paris. EEL ti apre anmenn sa zizman devan Lakour Siprenm isi Sesel pour demande ki i kapab ganny aplike isi, zizman ki Ziz Helen Carolus ti mentenir. Me avoka lakonpannyen konstriksyon Vijay pa ti dakor avek sa desizyon Ziz Carolus akoz Sesel pa ti ankor siny Konvansyon New York, menm si ti annan lentansyon fer li, ki permet en zizman ki'n donnen par en lakour aletranze kapab ganny aplike isi. Lakonpannyen konstriksyon Vijay ti alor anmenn sa ka devan Lakour Dapel. Se Ziz Matilda Twomey, Ogile Kidingake e Anthony Fernando, Prezidan Lakour Dapel, ki ti ekout sa zafer. Desizyon Ziz Twomey ek Dingake ti pour mentenir sa zizman, tandis ki Ziz Anthony Fernando ti kont. Avoka lakonpannyen Vijay ti konteste sa desizyon ki Lakour Dapel ti donnen le 2 Oktob 2020, lo baz ki ti annan iregilarite dan fason ki rapel ti ganny ekoute e fer laplikasyon pour sa zizman ganny cancel e ka ganny reekoute. De semenn apre, Prezidan Lakour Dapel, Ziz Fernando, ti apel sa de lezot ziz pour eksplik serten keksoz ki i pa ti tro satisfe avek dan fason ki sa rapel in deroule, e la sa de lezot ziz pa ti dakor e dir ki i ti napa okenn drwa pour fer zot retourn ankour pour demann okenn kestyon ler ka ti'n fini ekoute. Malgre dezakor sa de lezot ziz, Ziz Fernando, anba pouvwar ki i annan konman Prezidan Lakour Dapel, ti ordonnen li menm ki sa ka i ganny reekoute. E la apre, sa ka ti ganny reekoute par Lakour Dapel par en lot panel trwa diferan ziz, Ziz Fiona Robinson, Samia Andre e Gustave Dodin, ki ti ekout sa laplikasyon lakonpannyen konstriksyon Vijay kont sa premye desizyon Lakour Dapel pour mentenir desizyon Lakour Siprenm pour Vijay pey EEL en pti pe plis ki 20 milyon ero konpansasyon an relasyon avek proze konstriksyon lotel Savoy Beau Vallon. Ziz Robinson e Andre, de kont enn, ti ranvers sa zizman ki Lakour Dapel li menm ti'n donnen. Zot ti ordonnen ki sa ka i ganny reekoute de nouvo par bann ziz etranze ki pa konn sa ka. Zot ti dir ki sa i en pouvwar ki Lakour Dapel i egzerse pour remedye en lenzistis ki'n ganny fer akoz in annan iregilarite sibstansyel e fondamantal dan prosedir ki'n afekte zizman dan son totalite e fer ki ladministrasyon lazistis in ganny afekte dan sa ka partikilye. Zot ti dir ki Lakour i deside ki dan bann ka eksepsyonnel ki rar, i reekout zafer parey dan sa enn ka. EEL li, i pe mentenir ki zizman Ziz Carolus dan Lakour Siprenm le 30 Zen 2020 ti byen letan i ti mentenir sa desizyon Lakour Grann Bretanny e osi desizyon Lakour Dapel le 2 Oktob 2020 pour gard sa menm zizman. E sa i dan laplikasyon EEL ki'n fayle dan Lakour Konstitisyonnel, ki sa trwa ziz i dir zot pou ekoute zot menm Merkredi avan ki zizman prensipal dan sa ka i konmanse. E pour fer rapel, apre ki ti'n perdi son rapel le 2 Oktob 2020, lakonpannyen konstriksyon Vijay ti'n konmans prosedir pour li deklar fayit e ferm lakonpannyen anliny avek bann lalwa an plas. Me sa ti ganny opoze par EEL e akoz ti annan iregilarite dan lafason ki laplikasyon pour fer sa ti ganny anmennen devan Sef Ziz, Sef Ziz ti dismiss sa laplikasyon. E apre sa, in annan desizyon ki Lakour in donnen ki'n met restriksyon lo bann kont lakonpannyen Vijay pandan ki zizman dan sa ka i kontinyen. Ziz Lakour Siprenm, Mohan Burhan, in deside pa fer okenn lord dan en zafer ant lapolis e sa group Valabhji, Laura avek Mukesh. Sa i konsern akse avek zot rezidans. Madanm Valabhji ti'n demann Lakour pour fer en lord pour lapolis permet li avek son msye pour kolekte serten keksoz personnel kot zot lakaz ki dan posesyon lapolis. I pe osi demande ki serten keksoz i ganny kolekte lo propriyete pros avek lakaz ki pa anba en lord Lakour, me ki lapolis pa pe les zot antre. Ziz Burhan ti fer sorti ki akse avek propriyete ki pa anba lord Lakour pa devret bloke. I dir sa sitiasyon i kapab rezoud san enplik Lakour ladan, alor pa neseser annan en lord a sa pwen. Toudmenm, si pa kapab rezoud, bann parti konsernen i kapab retourn ankour pour vin rod bann lord neseser. En group peser Iranyen in pas ankour ozordi e pe ganny rimann anba detansyon lapolis lo soupsyon trafik drog. E dan en lot ka, Lakour Siprenm in donn lord pour sezi en bato Iranyen ki ti'n ganny servi pour fer trafik drog. Bomaten, kaptenn abor en bato lapes Iranyen, ansanm avek set son manm lekipaz, ti pas ankour, kot zot in ganny rimann pour 14 zour, antretan ki lanket kont zot i kontinyen. Sa bato ki sa wit sispe ti lo la ti ganny entersepte par Lafors Defans dan lanmer Sesel le 7 Oktob, kot abor serten kantite drog ki lotorite i sispekte i eroin ti ganny dekouver e sezi swivan sa loperasyon. Sa bann sispe ti ganny remet dan lanmen lapolis apre ki zot ti ganny eskorte Mahé. Dan en lot lensidan separe, Lakour Siprenm in donn lord pour sezi en bato lapes Iranyen ki ti ganny atrape pe transport opyonm ek eroin dan lanmer Sesel an 2020. Sa i vin apre ki unit ki responsab pour fer lanket dan krim finansyel dan Lapolis Sesel, FCIU, ti anmenn en ka anba lalwa Proceeds of Crime Civil Confiscation Act pour sezi sa bato ki a sa letan ti vo ant 500 000 a 600 000 roupi. Sa i menm si sa group Iranyen abor sa bato ti ganny akite par Lakour Dapel Sesel lo en baz teknikalite. Sa unit i eksplike ki swivan en batay legal vreman long avek lasistans Biro Attorney Zeneral, zot in reisi ganny lord final dan faver gouvernman e ki la sa bato i aprezan vin propriyete Leta. Sa unit i rekonnet ki sa bann tel bato i mwayen pli komen ki pe ganny servi pour anmenn plizyer drog dan Sesel. En zonm Brezilyen in formelman ganny sarze ozordi bomaten devan Lakour Siprem pour lofans lenportasyon plis ki 5 kilo kokain. Sa zonm aze 26 an ti ariv dan pei lo en vol Emirates sorti Dubai le 24 Septanm, avek kot zofisye ladwann, imigrasyon e lapolis ti entersepte li. Sa akize pe reste lo rimann anba detansyon lapolis pour ankor 14 zour avan ki i repas ankour. In annan de lensidan lo semen La Misère ozordi. Dife in detri en bis SPTC konpletman dan rezyon Souvenir e La Louise, en brans pye mang in tonm lo en pick-up. Lapolis in konmans lanket dan toulede lensidan. En bis SPTC i konpletman an flanm Souvenir La Misère ver 7 er bomaten. Sa 35 pasaze abor ti arive sorti sen e sof. En pasaze ki ti dan bis i rakont sa ki'n pase. Drayver in arete pour pran pasaze lo sa bus stop. Apre en sel kou mon ti dernyen seat mwan, letan i dir bis pa bon, fodre debarke. Pa'n tande ki'n dir vreman ki'n arive, ki bis pa bon. Me selman in aret son bis, i dir pa pou kapab ale. Prezan nou ti ankor pe debarke, bis pa ti plen. Selman ti annan en pe dimoun dan bis, ti ankor pe debarke, letan en sel kou, ou war gro lafimen, sel kou dife. La dimoun in konmans depese pour debarke. Luckily tou dimoun i ti'n ganny sans debarke letan bout devan in pran dife. En pe reaksyon bann dimoun ki ti dan bis? Nou soke akoz letan i dir debarke, nou ti krwar zis kekfwa fren kase, whatever. Nou pe pran, actually ti pe pran en pe letan pour debarke, dimoun pe debark at their own pace. Be en sel kou letan nou'n war gro lafimen, dife i pran devan la kot drayver i asize la, ki ou soke ou la, ki dimoun in konmans taye konmsi dan bis pour sot ater. Mon pa vreman dir, luckily tou dimoun ti'n ganny sans debarke. Mon call 999. Antretan ki lezot dimoun osi ti pe esey call lasistans, dan 15 minit koumsa letan zot in vini. Me selman pa'n pran zot bokou letan pour zot tenny dife. Selman by the time zot ti'n vini, bis antye ti'n pran laflanm. I pa kler kwa ki lakoz sa dife, me Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA, i dir ki lanket in konmanse. Portparol SFRSA, Jones Madeleine, i eksplike. Nou ganny sa call bomaten anviron 6 er 58, konmkwa i annan dife dan en bis, e deswit nou ti deploy de masin akoz pozisyon kot ti ete, so nou deploy de masin pour al atenn sa lensidan. E letan nou arive, dife ti antye dan sa bis. E letan nou staff in arive, in pran li apepre en 3 minit pour met dife anba kontrol e evantyelman tenny li konpletman apre en 8, 10 minit pli tar. Sa lentansite i normal akoz kalite materyo ki annan dan sa bis. Nou vwar i annan bann sa seat, kalite materyo ki fer avek lezot materyo ankor ki dan bis. I fer ki sa dife in al vreman vitman e in propaz dan sa bis vitman. Apre tou lensidan ki arive, nou fer nou investigation e vwar kwa ki'n arive, kwa ki'n kapab koz sa dife. Apre nou fer nou bann rapor, nou anvoy bann landrwa konsernen kot sipoze. Dapre bann video ki pe ganny sirkile, nou vwar pour dir dife in konmans devan. So, posibilite in konmans devan kot masin e in al deryer. So, sa i en konmansman lo nou investigation ki ed nou pour determinen egzakteman kwa ki'n kapab arive. Bin ek kab elektrisite in ganny afekte avek lentansite lasaler, me dapre rapor, personn pa'n ganny blese. Dan en lot lensidan separe, en pti pe pli tar bomaten menm e touzour lo sa semen, dan rezyon La Louise, en brans dibwa in tonm lo en pti pick-up ki ti pe al ver lavil. Drayver sa pick-up, en zonm 65 an, in admit lopital Sesel e dapre rapor, son kondisyon i stab. Sa lensidan ti fer ki trafik ti blok pour en pe plis letan ki labitid dan sa rezyon. Deswit nou ti deploy nou en masin. E letan nou arive nou vwar en pti pick-up 1 tonn edmi, ki en gro brans mang in desire, in tonm lo la, e en dimoun ti'n pri la, pa ti pe kapab sorti. E menm letan nou arive, lanbilans ti deza lo scene. So, letan nou'n arive, nou'n kapab retir sa dimoun e hand over avek lanbilans ki li in transport sa dimoun lopital. E donk, sa dimoun ti konsyan. Yes, ti annan douler, akoz letan nou pe tir li, ou tann li pe soufer, pe kriye. So, i ti vreman dan douler, e nou'n kapab tir li, hand over safely avek paramedic. Brans dibwa in osi tonm lo bann kab PUC ki'n okazyonn koupir kouran dan sa rezyon. Apre ki zot in tir drayver dan sa pikep, zofisye servis tenny dife ek sovtaz in bezwen koup sa brans mang pour retir debri lo semen. Dimoun ki ti la dan sa zanmirant in osi ede. E zis pour note ki sa temwen ki'n donn interview pour lensidan bis brile, i Lydie Morel, me nou pa'n kapab montre li kot pe koze akoz in annan problenm avek zimaz. Bann zabitan Praslin in met zot konsern devan konsernan proze nouvo lotel ki Beachcomber i anvizaze fer, sa ti pandan en meeting ki ti fer yer apremidi dan sant kominoter Baie Ste Anne. Sa proze lotel, Praslin Resort Limited, i ekspekte fer Anse Gouvernman Côte d'Or, zis par deryer ex-casino Tant Mimi. En ventenn zabitan ti asiste sa meeting ki trwa dimoun ti pe dirize, sa i reprezantan Beachcomber, Niven Modeli, arkitek Harry Tirant e konsiltan lanvironnman Louis Barbet. Bi sa meeting sete pour ganny pwennvi bann zabitan konsernan sa proze. Sa lotel pou kapab anploy 200 dimoun, ladan 40% etranze e 60% Seselwa. Laplipar konsern ti lo lenpak negativ ki sa lotel pou annan lo lanvironnman. Lezot konsern ti lo lerozyon, akse avek lans, e sa 60% Seselwa ki pou ganny louvraz dan sa lotel, ki deza napa ase Seselwa pour travay lo Praslin. Direkter responsab pour letid e evalyasyon lanvironnman, Myron Meme, i dir ki lo zot kote, zot pou bezwen travay avek sa bann konsern ki'n met devan. Alor sa staz ki la, e sa prosedir nou fek konmanse. Alor nou fek met prezant sa avek bann stakeholders gouvernman, e osi nou pe prezant sa avek piblik ozordi. Alor tou lenformasyon ki nou gannyen ozordi, bann konsern, bann komanter, menm bann kritik, so nou pou adres li dan sa rapor scoping meeting ki konsiltan sipoze met avek lotorite. E la from la, konsiltan lanvironnman, li i bezwen travay avek tou sa bann komanter, tou sa bann sizesyon, tou sa bann kritik, remet li dan en fason ki i pou ganny remet dan piblik ankor, tou nou bann, dan lot faz public reviewing of sa dokiman. Alors kot pour nou gete kwa ki'n ganny propoze, ki'n ganny amelyore, oubyen ki'n ganny pran an konsiderasyon pour sa proze. Sa, i pa pou posib pour determinen egzakteman ki lotorite pou fer akoz sa prosedir en pe long. So, pandan sa prosedir, i annan bann serten enteraksyon ki pou annan avek konsiltan, project team, avek bann lezot departman gouvernman ki'n deza, ki pou provide zot komanter. Alor sanmenm sa ki mon pe dir, ler tou sa bann lenformasyon in ganny gathered, la ki nou pou dan en pli bon pozisyon pour nou kapab fer plis komanter lo la. MNA Baie Ste Anne, Churchill Gill, in osi met bann pwen devan konsernan sa proze. Bokou pwen sorti, e bann pwen ki, bann konsern ki zistifye, e sa promoter, mon war in pran not, so mon mazinen sa bann keksoz ganny ekoute. An menm tan, process pa ankor fini, sa i en premye pa. Ler zot fini lezot process, sa dokiman pou retourn ankor kot distrik pour dimoun ganny sans fer komanter lo la. So, i en prosesis ki kontinyen. Me selman sa ki'n arive ozordi, bann deliberasyon, mon krwar i byen pozitiv. E an menm tan, mwan osi mon'n fer sorti avek promoter ki tou bann devloper ki'n vin Sesel, in fer sa bann konsiltasyon, zot in dir kwa ki zot pou fer, me selman i annan en bon pe ki nou'n vwar, ler lotel in fini fer, zot pe fonksyonnen, apre zot pa honor zot commitment. Akoz i annan serten lotel Praslin ki nou, ziska ozordi, nou ankor pe pouse pour dimoun Praslin, oubyen Seselwa ki vin vizit Praslin pour ganny serten akse. Oubyen si zot gannyen, zot bezwen pas dan en process ase difisil. E pour Baie Ste Anne, mon pa le ki nou fer fas ek menm sitiasyon. Alors, mon'n dir ek sa bann promoter ki tou bann keksoz ki'n ganny tonm dakor lo la, ki zot zot pou fer, ki nou nou'n agree, nou bezwen fer li diferaman, e met li lo en dokiman, swa atraver en memorandum of understanding, kot i a ganny byen dokimante tou keksoz lo la, e nou ava dan en pozisyon pour nou kapab fer swivi ler lotel pe ganny konstri, oubyen ler lotel pe operate, pour asire ki nou benefisye konman en kominote. Sa proze 52 lasanm e 20 vila i ekspekte konmanse an Avril 2024, si tou keksoz i al dapre plan. Bann etidyan lekol segonder Praslin in ganny larepons pour serten zot bann kestyon, sa i swa letid ki zot pou kapab fer apre S5 oubyen en swa karyer kot Minister pour Later avek Lakaz, oubyen menm ankor prosedir pour zot menm zot ganny zot prop lakaz letan zot termin zot letid. Serten profesyonnel dan Minister pour Later avek Lakaz ti kot lekol sa bann etidyan segonder pour ankouraz zot pour travay dan sa minister. Dan son larive, Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ti partaz en pti parol ankourazan avek Iwana ek Jaden. Sa de etidyan ti parmi plizyer lezot ki ti'n profit sa lokazyon pour koz avek bann profesyonnel dan Minister Later ek Lakaz lo zot swa karyer e pour ganny lezot lenformasyon. Parmi sa bann profesyonnel ti annan en arkitek. Iwana ek Jaden ti pe anvi konnen ki swa ledikasyon zot kapab pourswiv apre S5. Mon swa A level, it's easiest way pour al study, and SIT ou ganny plis leksperyans. Si mon ganny toulede, mon pou al A level, of course, akoz pour scholarship. So mon kapab revin fer mon course SIT si mon anvi, pour mon ganny plis bagaz, work experience, akoz i for lo travay dan lanmen, tandis ki A level i for dan kaye. So mon prefer al SIT. Pour mon swazir arkitek li, mon ti konmans war bann plan lakaz ki desinen, ki vreman enteresan. Mon osi mon sey aprann desinen, mon get lo internet. Jaden li, i anvi fer mekanik, me in kantmenm vini pour gete kwa ki sa minister pe ofer. Bann la pe dir mwan kwa ki pou pli bon pour mwan, pour mon kapab fer mon swa apre, vi ki mon annan ankor en an avan pour mon ganny swazir mon desizyon menm pour mon al SIT. Akote ti annan en lot zofisye dan Departman Lakaz ek Loan ki ti pe eksplik bann etidyan ki kalite lakaz ki sa minister i ofer. Nou bann prodwi ki nou donnen, nou annan affordable housing. Sa nou pe koz bann dimoun ki zot saler i ant 5000 a 12000 roupi. Nou annan mid-range condo, e sa dernyen semenn zot in tann koz en pti pe lo la bokou. Menm si serten etidyan S4 i annan en vre lentere pour annan en karyer anba sa minister, me zot osi vreman enterese pour konnen ki zot devret fer pour annan zot prop lakaz. Akoz i annan bokou etidyan pe rod sa loportinite pour konn plis lo bann zafer lakaz. And mon war i ase ok. And i demann fer plis ankor pour nou lekol, actually, pour espesyalman pour manmay S4 ki pe al S5, ki lannen prosenn zot pe al pran en gran traze dan zot lavi, e zot ganny sa plis loportinite pour zot konn plis bann keksoz konman. Nou pa ti konn nanryen ki ti bezwen tousala, prezan nou apresye konmsi nou kapab konn tou ala e konnen ki nou kapab fer dan lefitir, pour nou kapab fer lakaz. Sa minister in deside vin kot lekol Grand Anse Segonder Praslin pour ankouraz sa bann zenn pour mazin seryezman lo zot lavenir e anmenn en kontribisyon dan pei. Minis Rangasamy ti eksplik zot ki zot kapab vin sa bann fitir travayer ki pou ranplas bann travayer etranze e mansyonn serten proze konstriksyon ki zot pou kapab partisip ladan, parey konstriksyon lopital La Digue. Sa vizit ti form parti aktivite dan Lasemenn Labita ki son tenm i Pa kit personn deryer. Labita i annan lanvironnman lekol, lanvironnman kominote, e bann zanfan osi i enportan, i enportan tann zot bann pwennvi. Mon ti anvi met lanfaz ki i pa zis bann profesyon akademik, teknik, liniversite, me i annan bann profesyon dan bann kad, par egzanp, bann zouvriye, tel ki, ou konnen, annan telman en gro nivo etranze pe travay Sesel, depi elektrisyen, depi plonber, mason, sarpantye, elektrisyen, parey mon'n mansyonnen, bann dimoun ki travay dan bann aircon system, mazorite i etranze. So, i enportan ki nou bann zenn i konpran en pe bann profesyon. Se, mon panse, en sans pour zot travay ek nou, i a ed zot kapab vin fer work attachment ek nou, ganny apresyasyon sa bann profesyon. So, nou'n swazir sa pour ankouraz zot en pti pe dan bann karyer ki annan, dan bann travay ki nou fer kot mon minister. Lekip Sesel ki pe al partisip dan konpetisyon Global Robotic I kit pei la aswar pour Laswis, kot konpetisyon Global Robotic pou fer ant le 13 ziska le 16 Oktob. Sa i sizyenm edisyon First Global Robotic Challenge. Sa konpetisyon in fer virtyelman pour sa de dernyen lannen akoz pandemi COVID-19. Se ti Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, ki ti donn koudanvwa lekip Sesel dan en seremoni ki'n fer bomaten. Osi prezan kot sa seremoni ti Minis Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, zofisye Minister Lenvestisman, Lantreprenarya e osi Lendistri e bann paran. Lekip Sesel ti konmans travay lo son proze lafen Out sa lannen, kot zot ti asanble bann pyes ki ti dan en bwat ki ti spesyalman pour sa konpetisyon global robotik. Nou ti zwenn Team Seychelles kot lekol segonder Plaisance, landrwa kot zot in travay lo zot proze. Okay, now we'll do the hand. Mikhail Lutchenko sorti International School, i form parti lekip Sesel ki pe al partisip sizyenm edisyon konpetisyon robot global e in deza partisip trwa fwa dan sa konpetisyon. I feel pretty excited. And, well, yeah, that's it. I'm a little bit nervous, of course. Everyone's nervous. How can you not be nervous? We're ready to go. I think we'll do well. I hope we do. So, of course, I've got a lot of experience because I've participated in those challenges before. So, and that by knowing the things that I've learned, I'll be able to share those things with the teammates and my teammates, and hopefully that'll make it easier for them to handle because it's a tough challenge. Jaden Ernesta sorti lekol segonder Anse Royale pe al partisip pour premye fwa dan sa levennman global. Mon santi mwan vreman eksite akoz i en keksoz vreman enteresan ladan. Mon'n toultan enterese dan keksoz parey robotics. E la finalman zot in kapab anvoy nou, like, DPH al an deor pour partisip dan en konpetisyon. E mwan personnelman mon pa ti tro konn bokou. Mon ti konn ase bokou lenformasyon lo ICT, so mon'n aprann en bon pti pe, mon'n kapab dekouver en bon pti pe keksoz mon pa ti konnen lo bann keksoz parey robotics, e i pou fotespere ede dan lefitir pour mwan. Letan i ti donn koudanvwa bann partisipan, Minis Devika Vidot ti felisit Team Seychelles, i remersye bann ankadrer e paran pour zot sipor e korporasyon pour realiz sa proze. We appreciate your hard work and your dedication. To the team especially, those that will be participating, I would like to state that today and during the competition, this will be the time where you get to show off the efforts that you have placed in building and working on your project. We'd like to wish you the best of luck. You have our full support. Remember to give your best, because this is what is going to make, you're going to leave a legacy behind. So make the most of the time that you have there and give your utmost. Rely on each other, talk to each other. As a team, you would have built a bond. I would say rely on this and basically make Seychelles proud. I know that you can. E lo son kote, responsab lekip Sesel, Xavier Estico, ki pa pou kapab al avek lekip Sesel akoz lezot langazman, i dir Team Seychelles pou fer tre byen dan sa konpetisyon. Nou ti a kontan ganny plis dimoun teknik akoz i konpleks dan lefitir pour travay ek sa bann zanfan konman mentors. Msye Manfred Laporte ki en spesyalis dan lenformatik ki travay avek nou menm, Msye Raj osi, bann dimoun tre kapab. Nou le en pe plis pour nou osi annan sa lekip solid, me selman se leta preparasyon sikolozik akoz i tough, ou pa anvi perdi, letan i limite. E mon bet se ki i annan de etidyan ki'n fer trwa edisyon. Zot in konn sa lentansite lo arena Dubai, zot in konn sa leksperyans virtyel, e la zot ki pou la, konmsi pou ankouraz bann, letan nou anmenn bann newcomers, pour nou annan en lekip ki konfidan pour zot perform. Akoz sa i en konpetisyon global avek partisipasyon lezot pei dan lemonn, nou pa'n kapab montre plis fonksyon sa robot pour rezon sekirite e lorizinalite. Justin Reddy, ki en artis lar vizyel, in fer son premye legzibisyon ki pe montre son bann travay ki'n fer pandan sa dernyen 40 an. Sa koleksyon apele Ready Made i montre progresyon dan diferan teknik la ki'n servi pandan sa bann lannen. Desen ek skilptir ki fer avek diferan materyo, tel ki papye mase ek metal, i form parti sa 64 travay la ki Justin Reddy pe exhibit dan son koleksyon Ready Made. Sa legzibisyon pe montre diferan stil ek teknik la ki Msye Reddy in servi pandan 40 an, ki osi montre evolisyon son stil dan diferan letap son lavi. Pandan tou sa bann lannen ki Msye Reddy pe fer la, i premye fwa ki i organiz en legzibisyon son bann travay. Mon en koleksyonner, mon kontan ramas bokou materyo. Si in en keksoz ki'n capture mon attention, konmsi, mon pou ramase, mon pou gard li dan mon posesyon, e pli tar mon kapab servi dan mon bann tablo. E sa ki nou apel mixed media dan nou langaz pour nou, e sa i montre dan mon travay, e ki fason ki mon travay avek, ki mannyer mon process li pour mon ganny mon end product. Tou sa lannen mon pa'n fer, mon'n fer li an group. Me mon dir, be, mon annan travay pour montre, e why not montre sa bann travay? E gete ki lezot dimoun i panse, kwa ki zot pou dir, ki kalite kritik ki zot pe vin avek, i enportan pour mwan akoz la mon pe al plizoumwen plen tan ladan. Apard ki sa 64 travay la dan sa legzibisyon, dimoun i kapab apresye larestan bann travay Msye Reddy atraver son katalog. Pandan louvertir sa legzibisyon, Msye Reddy ti donn en kopi sa katalog avek diferan dimoun ek lorganizasyon ki'n ed li realiz sa legzibisyon, tel ki led finansyel avek Departman Kiltir atraver National Arts and Culture Fund. Msye Reddy i trwazyenm artis ki ganny led avek sa fon. Liv, papye, kreyon, se sa mon bann materyo ki mon travay plis avek, sirtou lo kote resers. E mon krwar pour dir, be, an fezan en liv, ramas tou sa bann lenformasyon, i ava en keksoz pour ki bann zanfan i kapab vwar pour zot menm, zot kapab vwar bann teknik ki'n ganny servi. Mesaz ki mon annan se ki i pa egzakteman sa ki mon pe montre la, i plito i pe anonse kwa ki kapab pe vini pli tar. Akoz i annan travay kekfwa kantmenm dimoun pe demande, kekfwa zot ti a kontan aste, me pa tou travay ki mon krwar pour dir mon kapab vann akoz zot en komansman pour bann travay ki pou vini apre, a lavenir. Artis renonmen Léon Radegonde ek Danny Sopha ti parmi bann prezan kot louvertir ofisyel sa legzibisyon. Sak travay i annan en kous travay, en dezyenm kous travay, en trwazyenm kous travay. Epi zot disparet dan zot kad. E ou a dir konmsi en travay ki pe rakont pasaz letan. I annan bann zimaz ki'n efase, bann zimaz ki, ou a dire, bann dimoun in ganny bliye. Me mon mazinen sa travay in fer par sa artis dan sa fason pour fer pas son mesaz konmkwa i pe travay lo bann materyo, lo matyer, i fer tou keksoz arive konmsi pa li ki'n fer, konmsi in vin natirelman. I annan bann diferan seri travay, bann seleksyon la, ki demann ganny proteze e met li dan en mize nasyonal. Mon dir sa akoz pour 40 an, dan en kote mon kapab dir i sanse. I sanse akoz tou son bann travay i ankor la. I en arsiv ki'n ganny proteze ankor, ki annan en ta lafors ladan. Me mon pa konnen, me selman mon ti a swete ki nou regard sa byen, kot nou kapab ganny son bann travay e protez li, ki li in anmase pour 40 an, ki en bon keksoz, me selman nou pa les li perdi. Sa legzibisyon i ouver pour piblik ziska le 29 sa mwan, kot galeri Eden Art Space lo Eden Island. Dan Lasanble Nasyonal demen, Lider Lopozisyon, Sebastien Pillay, pou anmenn en private notice question pour Minis pour Zafer Etranzer e touzour dan Lasanble, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, li, i pou vin reponn kestyon konsernan son minister e pou osi annan de mosyon mennen par Waven William, MNA pour Grand Anse Mahé. Me la, pour le moman, mon a dir ou mersi pour swiv bilten.